UThixo sobe akulahla, uThixo akashiyani. Noma abantu sebejikile, sebekushiyile, sebekubonakalisa uba basakufuni empilweni zabo, kodwa yena uThixo usamile uthi asobe ndikulahle, sobe ndikujikele. Ndiyavuma ushiywe ngabantu, ndiyavuma abantu bathe bazisusa kuwe, kodwa umdali wento zonke yena uthembisile uba uzoba nawe ukuze kuyofikelela esiphelweni. Khakube nebhongo uyazi uba awuhambi wedwa, kodwa uhamba neengilosi zikaThixo, futhi uhamba noThixo ubuqu bakhe. UThixo yindoda enyanisekileyo, uThixo yindoda emanathi noma sesishiywa ngabantu, uThixo yindoda ehlezi inathi noma sesiflayithelwe ngabantu. Khawukuyazi uba uThixo le nto ethe wayithetha okanye le nto ethe wakuthembisa yona uzoyifezekisa, noma kubonakala ingathi akuzukwenzeka nto ebomini bakho, kodwa yazi uba izithembiso zikaThixo zingu-ewe futhi zingu-amen, futhi ziyafezekiseka kulo mhlaba esiphila kuwo. Ungalahli ithemba kuThixo, hlala wazi uba uThixo ume nawe maxa onke.